day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Halo teman-teman, Rebecca baru saja selesai mandi dan sedang berjemur. Sekarang kita akan hair dryer supaya cepat kering. Dia sudah gelisah di dalam sini. Hair dryer dulu supaya cepat kering. Oke, Rebecca. Ini anak cerewet. Nah, Rebecca kucing pintar tidak takut sama hair dryer. Setelah itu kita semprotkan ini untuk putih. Pintar sekali. Oh, pintar sekali. Karena Rebecca pintar, kita kasih dia cemilan. Sebagai hadiah untuk Rebecca. Nah, itu tadi Rebecca ternyata pintar dimandiin, pintar dikeringkan, dan pintar dipakaikan hair dryer. Yeay, sayangku pintar. Sampai jumpa lagi teman-teman. Dadah. Bye-bye dulu. Bye. Bye-bye.